Malo na tatu mafia mayatu ya tatu malufa ronia ya unawanga maya tatu tabali ya tabali baluri tambao no maya ito matai la leye to balu ya misho tabali no maya ya ni Samoa sunga ya chayo kitaya ya aimese ya walo mfana ule tuno na mawa na tupini ni Commonwealth ya na sei mabaya tulei ya matatu pati ya ifoi ya litamfanya ya alo mfana ule tuno ya nawanga maili tushipo ya tatu tabale ya sila mama imo ya faifo ya ilawe famashinonga au ya tatu famashino wala utumia komiti ya tukufia lenga wenga famashino ina tatu tabale.
ni tausala le nao Samoa, tausala le Pasifika, ia ni tamaitai, fono I fafo me kwalo se umana, ia ni unana tatawala. Ia, pati mai ia kone. Tungana ia. Ya, ole tamale bombua, ole tamale ale absorbe tutishi mai pangalo sinakama. Mai. Samai taita ubano ertasi, Misa mo New South Wales. Ya, na hey, pati mai tano utilo, Misa mo New South Wales. Ya ni nalo mai tamale no ertasi. Absorbe tutishi mai pangalo sinakama. Ya. Tofi foi lalo ia tato mai tai tawa Samoa, New South Wales, all the way from Sydney, Australia. Ya se fahaya tatu sabale le tusai, amormole ya se tatu tope martatu solo. Ya to mai tai chawa mo muare na Samoa, New South Wales. And of course, the Vodafone Miss Samoa pageant 2022 will take place at 7 p.m. tomorrow evening at Gym 1 Floral. Up next is our second float from the Committee team of Wailele. And as the float makes its way to the front of the building, bringing with it is contestant number 2, who is Miss Samoa Stationary and Box. Ya, le chaval no lo lugar now.
Thank you very much to the women's committee. Yasa ipati mai ole na wanga mai. Yasa mashaita ubano na fa. Please put your hands together for contestant number 4, Miss Princess Mariana Publishing, who of course will be competing at the Vodafone Miss Samoa pageant 20. Mashaita ubano no. Yasa ipati mai fa tayatu. Tayatu de polo pa tatu. Tuma no anatasi. Lamo mai tatu fa moi.
ia o nau fau mai le tu sifo ia e tavale ia o lotu fatasia e le komiti o le morimoto ia mai le afioama malie o loo mai ai le tamaitai tauano na fitu. Giant, his management team are of course in the country to celebrate together with us our independence celebrations. Ia, o tā vale o te songo mai ai tua, o ave fua ia, ka te o tuno. Ia, ia mai i ero i tā roka le Commonwealth, e te sunga ia, tā soke loki. Ladies and gentlemen, up next are of course our champion athletes who recently represented Samoa at the Commonwealth Games in Birmingham in the United Kingdom. Champion weightlifter, gold medalist, Mr. Tofi. Ia, se so mai ai le tā male o liuri le nā, ia le tamaitai o whea ngai ngā stawa, ia le pina siriba, se pati mai. Ladies and gentlemen, put your hands together for Mr. Micah Stowers, who of course secured a silver medal, also at the Commonwealth Games recently completed in the United Kingdom. Ia o le sunga ia Ioane vai kaba nebo. Ia o le laenga le pini siliva. Ia e maisi o le tamaitai o whea ngai ngā stawa. Ma lo whaftai alo le atunu. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Ioane Waimava Neville, who of course won a silver medal, also in the sport of weightlifting. Ia o le sunga ngā ia Jack Hitler Stawas ia o le tasi o pini siliva. Ia ma le sunga ia Jensen Poutoa. Ia whai masui o le sunga ia ato le netai au. Ma lo whaftai. Sei pati mai. Please put your hands together for Mr. Jack Hitler Stowers, also a silver medalist, as well as Mr. Jensen Poutoa, athletes who represented Samoa at the Commonwealth Games. Ia e walawa tu ma le wharalo se o tātou tutu lai whatasi. Ia au sisi nae ia le tanga vai o le tātou utunu. Amatalia i leo le tātou Paul Kalame, whaftai.
so mindful to put right our worship and praise to God, who has a constant love and faithfulness, rather to those non-living idols with have eyes that can't see, artificial ears that never hear us when we ask for our needs. Recalling when some members of the Holy Club came and visited John Wesley while he was dying, reporting how the mission grew and so forth. The only response, thank God, are the words that are still ringing in our hearts today. The best of all is God is with us. Not to us, O Lord, not to us, but to your name give glory because of your constant love and faithfulness. He comes. He always comes. And he dwells in our midst, Samoa. People of the nation, native of the island, here and everywhere in the world, trust in God. Trust in God. He is your help. He is your shield. He never leave you alone. God bless you. Latino
Ia
Members of the diplomatic corps, Apia, Samoa 60th. O lea ua tātou taunu mai, I le whaiunga o le polo kalame, mo le whamana tuina, o le ona suru tausanga le tātou malo o tuto tasi, mo le nei masika. Mo futi manula, ma o li utino a tātou titalo, sa tuina atu le tua mo le nei whamamoi, ia nā tia le kata, ai a oi le tua,
Siva Ma'ulu, Whapea Foi, ia string band, o au whaili e whaongai awa ia ki tara mautulele. Whapea Foi ia tālonga whalenganu, ia tālonga nei sa whatauwanga lona whātinoina. Tātou anga i mai le vaenga Ma'ulu. Tātou amata mai le vaenga no tolu, o le tūlanga tolu, o le autarvou e whakasā tāutu na mai ko e whanga. Te mai spatipatsi. O le whailonga e lua afe lima selam, whaftai moro tu sau. Tūlanga lua, autarvou e whakasā tawhitoala. O le whailonga tupe e tolu afe tāla. Ma le tūlanga mua po le champini le nei tausanga, o tulai mai le Return to Paradise Youth Group i sala mumuta whailonga e wha afe tāla. A whaitele moro tu sau. Consolations Prize e afe lima sila. Tātou o mai vaenga string band, tūlanga tolu, katoliko, le walesi. Te mai spatipati, wanu tupe e lima sila tāla. Tūlanga nua, awa Samoa, mai kuipaka, e afe tāla no tu wailonga. Awa mai awa Samoa, ape foi katoliko, le walesi da wa. Tūlanga mua po le champini, i tūlanga i string band, wa eva band, wa mtautu le whanga. Le latu whailonga e afe ni masela. Te mas patele. I tūlanga i tātu tālonga, whale anganu, tūlanga tolu, tai Samoa Global Group. Te mai spatipati. E afe tāla no tō manu malo, tō whailo tupe. Mane tūlanga mua po le champini o tālonga whaleanga nō. Ma o le champini le nei tausanga i tālonga whaleanga nō. O le komiti o tina la no mama. La tō whailonga e ape se la whapata i tele mo lo tu sau. Tātou o mai le vaenga mumuri, tātou whakawanga, o le Floral Parade, o le tātou tawale te teo te taio nei. Tūlanga tolu, o tūlai mai ai le tawale te wina, komiti tina wailele. O le tavale te te wina, a le problema o tine mu pa blawe tupu pa posei tawese. Te mai spatipati.
le champagne le nei tau sanga I vale te wina o le komiti o tina matamaitai pale lau vau. Tauwanga ni neta usanga ayese suyo ayo iwei pamul mole se yangai mai ole tula ngua ole afio anga utula ele failonga tupe e fa afetala ya mano to tusi failonga ya famla tuile tatu tauwanga ile neta usanga ya se yangai mai ya suito mai tai yo ila tula manina namba tia ya matinga ina ile fa mata mfina. Ia mole tūranga mua le maengo a whianga tūtauranga o le a whianga o te fuiopa ia le whailonga tupe ni mawhetala ia mane tau tusi whailonga lea ia e whailoa e foi ia le tūranga lango e pōkalame o tātou malo ia abe ai e leo le tupe ia abe ai whamamātou ia le tātou matino ia mai tīmani. Ya, ele tato maenga o afianga inu itua. Ele tūranga lima, tūlai mai ei, sale ilua e whare alili, afe lima se lauta la, ya male. Male tau pepa nei, ya e whaenonga e foi. Ya o lo whamasino ale atu o lo whewai, ele tato tauranga nei, e miso Samoa. Ya ele tūranga o tato whaenonga. Ya, sei. Pautai, pati mai. Ele tūranga wha, tūlai mai ei, la whianga o whare atu. Whaenonga tupe, wafeta
ya mana tutusi fai nonga ya wale kama na tuina ya tatu ya fioma fana tim ya se sumai litula ngatolu wala fianga fale se la fanga ya fai nonga tupe itolu mafetala ya mana tutusi le nei ya fa pipi umar par committee ya mana tuai tatu tawa ile chula ngalima utulai mayai na fianga upata mea afe lima se lauta la ya malatu tusi fai longa na lo fartai ya fianga upata mea ya hisi ko ya sipende upata mea ya na lo fartai ana to wangai uma isida sida mamai mua ya fartai ya ile chula na fa tulai mayai na fianga sapani fai longa chupe lu afe tala ya malatu tusi fai longa ya fianga sapani ya lei tani fianga melianta na fartai ya kiu mabe ya mabe ya fianga chula na tolu chula mayai na fianga waitu muri palau fai longa chupe toka ya malatu tusi fai longa ni ya malatu sama na rofa tai waitu muri palau la mfanya tusisila uyata wa sana ile ngumo tatu bila tufai rangi ndio ngumo tufatishia miniti tuna na lua tulai ile ya kwa manase kai no tupe fa feta ya mali tusile leo fa noma la habari watu katio leo sifuta ushanga ya tatu na moto tutasi ya katai ya fianga manasi ya machula mamua ya fianga sabai ile neta usanga watu la mayai ya fianga isiasia efa alomo yai ai matautia retewina ya fianga tapu ele ya fio moto sarafai fa lo matupe elima fetala fa pia wewe semu fa pe Samoa ai matua mtautia le mata na ile bali mama ya tapuelele ya la ile yuta ya ile aonga kwa ile alikalisi shuke bisho kwa yoso na tai na fasana yanga ya male maenga mtufatishia lama wapolima tai ai tai na manono tai tufatishia le la tongi weyele fanya tupe kasi elima fetala na mawale ya fianga le puya imanono Pai no tupe lima fetala ya maleto tusile ne fai no fatai atanga tanga ifo yai mo mutai ma polima ile mo so to tangu ya oro na tano kima na ngo foi ya ile tatu kama moyo na ro kama kuino to kasi kwa yai ma ya telega ya afu anga kwa matla siri wana mata mofie Samoa nei polu samai manono wa polima Samoa atoa Tulai mayai ya fianga mjinga mbea yanepata mfai lo mtupe lima afetala ya mwana mtutusi fai lunga lelei ya fataile ya anga mtia mbea mule so swali kwa nelo kuna mfamati ya mfama mara tatu
sa ya mo tawa o ina o tātou whainonga. Ma lo whaktai, reo o tātou o mai li tasi vai o tātou o kalame, o le pāpia pianga, o te penaina, o saunia, ele tu malo o kore alili, o tātou nei, o ngā wenga whawaitai. Ia o tātou pioanga, o tātou au whapipia, i o loto wā manoa nei. Tātou au whapipia uma nei mai aso, i tūlanga whātauwanga o maua uma tau whainonga whamulmule, te mai ene le tui sai, tui sipo, whane ia o iei komiti, ia wāre tau awaina o tau whainonga. Ia ora tātou au whapipia i nā wāanga mai, ia wāre tātou whapipianga, ia o i nā tau nei o anonga whanau o le tunu, o lo ngā runua i ngā ruenga whamaitaini, ia tumu i whafo i Australia, Mnisina, ia o lo i lalo le tāpenanga ani tūmaro whare alili tōtasi, ionga ia tuatangaloa, ia marea whioanga, ia o alo lingu whanau o le tunu, o leo le a whapipia mo tātou, ia a wāre tau umaina o whamui moe o tōtasi nei tau sanga.
Faftai, e toi tu batasi o tō au pa pia na matango pie. Mai te watu o lewa, pa iwe o mai le pa pia nga matango pie. Wal pa ia walo fa nene malu la la ngafa malalu nofo, tawane sesi a te fale alili. Ma lo Faftai, ilo tō sau taua. Whāwau pēa mātou whawhiwhi. Wamua mai leti a pale alili pasau. Sina mau mai le afiong pa ia le tua. Pa lang tele nai pela nganga Faftai wau dia fa boy. Taua in o fa tulo.
a whaasolo le nganga o le whaafetai. Mātou te fia whawhitai fōi, ia ni sila ma au se tālia. Ia mātou te ni mita lava, whamatala atu, manuia wa maua, inisio I mātou wa fo I mai malanga whawaitai. So se mea e ai le lei tau ma fai fo I ti a polo usi fa fo. Malo fa tai da wa fa kuat ta tu penga malo. E porto la ba le
tasi to au wa umala pesi la au fa tofa pa ftai
sai malo to sa ta wa pa kai tele pa kai to la ujoga kai te tono a mai committee ia ngole ne kala alfa ngolo pa kai tele man ia tele ko pa ni yaso leo la foi fa la lini male ia tele ia wa o ia tamu mai na pa fia ma tanto bonus to sama man ia kai na malo man ia la suma la malo man ia sa mo poto foi fuono yesu amen kai utapene voice me alo pa fatawa ia wa ko lo to e tali watu male manuia pa kai tele pa pa ko lo ia male pa tai para atu leu pa ma ta to malo no le dia so vai no maina pa tai ile upo vai le mama te pata mesina wa tole silfainga pale ulai ula titi o titi o siva sa ale masina ma pepese petu le la ina o fasoa ai la o sula le matangi o sula le pese o sula le siva sula tanga o pati ni mala o osa manongi pela nua o le nei tae au na o to moli mai le pia au mawa e nga uma e peo na iai o tapeneina i le paa mana tuina o le ono te kuru te kusanga o le tāngalo o saulotu lau noa le pionga te taipono mo moli lo tō kurupa pala o le maa tau la mona mo i lea rasi tamu painga le ate uku rasi tala o tau o le tamu mani o tau la onu sa whakuonga o tau tau kai ai le am lava ina pisi samu mama ngalo se lampio le ona pionga le au malo Samoa tu ya ana tu mane pano pani to so la bi mara masioko i pa mandia le tu no pionga no man malo se tino man ma papa ti le na no tu la i pa tele o le tanta paia o langa Samoa no pionga ni sui ono sui Tofi ma mero pati molia pa mandia le tu no pionga tu ai tai pa dia e me na o ta po te ono ko mi tu tapena malo tai ia pa mandia le tu sui tai kono pionga sui pa dia ko la te va mai se ko ni pasio va per mamma pre no pa mi sta ka penendo ia ia le tu de mamma le pa la mia pa rumo tanga vela para tu ya pa pegar tai mo tu la mo tu malo pa tai pa tai
piso leano. E maafitanga koe langa po ia e tungo mai lumo Samoa. Nei e whaavavau lava. Amen. Aftai o sumatete kono e tātia so patasi. Ia mai ni whamanuia, tolu mo tātou. Mamtanga nea so ipip. Mai ni whamanuia mo tātou malo whalonia ipip. Mai ni whamanuia mo le ono surta sanga tātou malo ipip. Mamtai. Siongi, le o mal kare le midia le okol maniu ya ariki. Mama, kiro ere como minka. O free go de Oh yeah. Yo mama. Papa ngo pia ariki me uma. Senga lo kangwa o mire balu o. Pai ufa como si. Au ngo am si. Fa fenga I longa mesa. Ore makakaro ngo am si o le keshi ole ari. Talofa aliki sana mai. Kokore chiki kele. Vili mai loa e au noa masestongi aliki wholesale. Sila fia whai ana tala lau te o ngā tepe anō malau tau fia mai le ofisa. Mo saufa patu ngā tepe le itos I emaili mai le info@utos.ws. Mo sau pe parisitala. Polo asiasi fofo ina mātou penga te whailangi o le www.utos.ws e download ai le online form. A mai o na whaatumu o na emaili mai le ina mātou ofisa. Whaatasi ai mau ID selua, malau se le ni italai lau te ngā tupe. E mawhai fo ina po e se ata ai la fo mai in matou emaili. Whawhewhea pea siaki le pāre. O mawhai nei o na siaki lau pāle ni le tato Utos mobile app. Mo I lātou wa ia ia lātou whaapatunga tupe lo te whawhenga luenga. O mawhai fo ina whao ngā au nanga le mtala Vodafone, po le Click X e whaata wai au unit e mai lo maota I nei Samoa. O atunu e mamau. Utos, smart investments for a better future.